Singing the hymns and the gospel music, and even to this day, it's an extremely significant part of his life. Bill was always interested in current events. One morning, he couldn't have been more than 7 years old. He read where Arkansas was on the bottom in education. He remarked to me at the time, "You know, if Arkansas will let me, one of these days I'm going to get us off the bottom." Well, you know, you don't pay a lot of attention to a child saying something like that. It was in July of 1963 that I went to Washington and met President Kennedy at the Boys Nation program. And he came out and, made a few little comments. We were all standing there in alphabetical order, so Arkansas was near the front of the line, and I was the biggest kid there. And so I made sure that I got to shake hands with him. And I remember just thinking what an incredible country this was, that somebody like me who came from a little town in Arkansas who, had no money, no political position or anything, would be given the opportunity to meet the president. When he came home from Boys Nation with this picture of John Kennedy and himself shaking hands, I've never seen such an expression on a man's face in my life. He just had such pride. And I knew then that government... Το θρίαβό του στην ασπίδα στην έρημο, ο George Bush σε 3 μήνες από τώρα θα πρέπει να εγκαταλείψει τον Λευκό Οίκο. Ένας πρόεδρος ο οποίος είχε όλα τα προσόντα, τα καλύτερα προσόντα ίσως που θα μπορούσε να έχει ποτέ ένας αρχηγός του Λευκού Οίκου. Εάν έχουμε λίγο χρόνο θα γυρίσουμε τώρα πάλι στο CBS και θα ξαναβρεθούμε πάλι κοντά. Μόλις το CBS ανακοίνωσε ότι έλαβε 6 εκλέκτορες από την πολιτεία του Κάνσας ο κύριος George Bush και έτσι έχει ανεβάσει τη δύναμη του σε εκλέκτορες σε 70 άτομα, αλλά όπως ακούσαμε προηγουμένως, έχοντας πάρει την πολιτεία της Καλιφόρνια με τους 54 εκλέκτορες, έχει ξεπεράσει τους 365 εκλέκτορες και ενδέχεται να ξεπεράσει τους 400 εκλέκτορες ο κύριος Bush, έχοντας πραγματικά δημιουργήσει την έκπληξη, τη χιονοστιβάδα και έχοντας πάρει ψήφους από όλες τις κοινωνικο-οικονομικές κατηγορίες. Παραμένουν ακόμη ορισμένα πράγματα τα οποία δεν είναι απολύτως ξεκάθαρα, παραδείγματος χάρη για τη Βόρεια Καρολίνα, αλλά βέβαια δεν μπορεί να βαρύνουν στο τελικό αποτέλεσμα. Κάποιο σχόλιο της Τσάνγκ? Προηγουμένως συζητήσαμε για όλους αυτούς τους ανθρώπους, είτε αυτοί οι οποίοι αντέστρεψαν την ψήφο τους από τον Bush 88 στο Clinton σήμερα, φιλετικά, κλάσεις ηλικίας και το καθεξής. Ας δούμε όμως εδώ ποιοι ψήφισαν τον Bush. Συντηρητικοί επάνω, δυτικοί κάτω. Στα δύο ποσοστά βλέπουμε στις στήλες τη σύγκριση μεταξύ 1992 και 1988. Αν δούμε κατά φύλο, άνδρες στην πρώτη γραμμή, γυναίκες στη δεύτερη, η ίδια σύγκριση 1992-1988. Βλέπουμε ότι εδώ μειώθηκε αρκετά σημαντικά το ποσοστό ανδρών που ψήφισε για τον κύριο Bush. Εάν τώρα δούμε στην πρώτη γραμμή τους Αμερικανούς μέσου εισοδήματος, 38% έναντι 56%. Και οι περίφημοι baby boomers 1992-1988, σημαντικότατη διαφορά από 53%-36% είναι η περίφημη γενιά των 40άριδων, η οποία φαίνει και καθοριστική σε αυτές τις εκλογές. Εις βάρος είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η εξέλιξη, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η ανατροπή των προηγουμένων αποτελεσμάτων. Έχουμε άλλο ένα αποτέλεσμα και για την κυρία Χέικελ. Όλα αυτά μας δίνουν ότι κατά πάσα πιθανότητα η νέα γερουσία θα έχει 6 γυναίκες μέλη, πρωτοφανές για τα αμερικανικά δεδομένα, ίσως και 8. Συγγνώμη, Bob. Αποτελέσματα από το Mississippi, 7 εκλέκτορες υπέρ του κυρίου Bush.
φτάνει τους 77, ίσως πολύ αργά, ίσως πολύ λίγοι, 362 εκλέκτορες υπέρ του κυρίου Bill Clinton. Οι εκτιμήσεις γίνονται όλο ένα και πιο ακριβείς. Τα πράγματα είναι πλέον δεδομένα. Εάν υπάρξει η παραμικρή αλλαγή και στο Τέξας ή στη Φλόριντα, τότε είναι πολύ πιθανό το ενδεχόμενο να ξεπεράσουν τους 400 εκλέκτορες, να επιβεβαιωθεί το περίφημο φαινόμενο της χιονοστιβάδας. Ένα ερώτημα το οποίο έρχεται στο μυαλό είναι πώς είναι δυνατόν να παρατηρούμε ένα τέτοιο φαινόμενο, ιδιαίτερα εις βάρος ενός Προεδρού που είναι καλός άνθρωπος, πετυχημένος σαν πρόεδρος σε μια σειρά πραγμάτων. Σχολιαστής. Δεν τα κατάφερε. Δεν τα κατάφερε γιατί? Δεν ξέρω. Γνωρίζω τον άνθρωπο, γνωρίζω ότι ως αντιπρόεδρος του Ρόναλντ Ρίγαν ήταν έντιμος, αξιόπιστος και έχω την εντύπωση ότι σε κάποια περίοδο έγινε έντονη η φθορά του από το χρόνο. Έπειτα υπήρξαν ορισμένα συγκεκριμένα ζητήματα. Η άμβλωση, πάμε σχάρι. Μια σειρά πραγμάτων όπου ο George Bush άρχισε να αλλάζει γνώμη. Και κατά αυτόν τον τρόπο έχασε ίσως το πιο σημαντικό ατού του, την αξιοπιστία του. Άρχισε να ανησυχεί ο κόσμος. Και συγχρόνως να συνειδητοποιεί ότι ίσως αυτό ακριβώς να ήταν δείγμα ότι η χώρα ήταν έτοιμη για την αλλαγή. Θα ήθελα να σας διακόψω τώρα για να ακούσουμε τον George Bush, ο οποίος θα βγει σε λίγο να μας μιλήσει. Είναι ακόμη ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Ζωντανή αναμετάδοση από το Houston. Βλέπουμε τους οπαδούς του George Bush που τον περιμένουν. Γιος πλούσιας οικογένειας, δεν χρειάστηκε να κερδίσει το ψωμί του. Μακρά πολιτική σταδιοδρομία, επιτυχής, φτάνοντας στο ύπατο αξίωμα. Άλλο ένα αποτέλεσμα της πολιτείας της Βόρειας Δακότα υπέρ του George Bush, συν 3 εκλέκτορες. 362 εκλέκτορες υπέρ του κυρίου Clinton, 80 υπέρ του κυρίου Bush. Αυτή τη στιγμή έλεγα λοιπόν προηγουμένως, λέγει ο κύριος Dan Rather, ότι έχει μια μακρά παράδοση πίσω του κύριος Bush. Αυτός είναι ο James Baker, μέχρι πρότινος πρώην Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, προσωπάρχης του George Bush σε αυτή την προεκλογική εκστρατεία. Τον κάλεσε ο George Bush να αναλάβει προσωπικά τον προεκλογικό αγώνα. Προσπάθησε όσο μπορούσε, αλλά φαίνεται πως δεν κατάφερε να στείλει τον φίλο του, τον παιδικό του φίλο, στον Λευκό Οίκο. Θα είναι όμως τώρα ένας από τους υποψήφιους για να οδηγήσει αυτός τώρα την καμπάνια των Ρεπουμπλικάνων στα επόμενα χρόνια. Θα ήθελα να σας πω ότι τα τελευταία 35 χρόνια θεωρώ τον αυτό μου τυχερό που είχα σαν φίλο τον George Bush και τον γνώρισα υπό όλες τις ιδιότητες που είχε καθώς υπηρετούσε τη χώρα μας, την υπέροχη χώρα μας. Και εδώ και 4 χρόνια είχα το προνόμιο να τον παρουσιάζω και να τον γνωρίζω σαν πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Κυρίες και κύριοι, υπάρχει μόνο ένας τρόπος να παρουσιάσει κανείς τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών και αυτό είναι να σας πω, κυρίες και κύριοι, ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, George Bush, συνδεύεται από τη σύζυγό του, την Barbara Bush, και θα εκφανίσει τώρα αμέσως το λόγο του.
Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Hey, listen, we gotta get going. Ακούστε, κάποια στιγμή θα πρέπει και να φύγουμε. Thank you very much. Σας ευχαριστώ πολύ. Hey. Ακούστε με. George, σε ευχαριστούμε, George. Αγαπητοί φίλοι, έτσι βλέπω εγώ τα πράγματα, έτσι πρέπει να τα δει και η χώρα. Ο λαός μίλησε και εμείς σεβόμεθα την μεγαλοπρέπεια και την μεγαλοσύνη του δημοκρατικού μας συστήματος. Συγχαίρω τον αντίπαλό μου, έκανε μια πολύ δυνατή εκστρατεία και κέρδισε. Θέλω να γνωρίσει η χώρα μου να ξέρει ότι όλα τα κυβερνητικά στελέχη θα συνεργαστούν μαζί του και θα τον βοηθήσουμε στην απρόσκοπτη μεταβίβαση της εξουσίας. Του ευχόμαστε καλή τύχη, του ευχόμαστε όλα να πάνε καλά. Και σε όσους ψήφισαν για μας, για μένα, εδώ, ιδιαίτερα εδώ, αλλά και σε όλη τη χώρα, τους απευθύνω ένα θερμότατο ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Κρατήσαμε την πίστη μας, τις αρχές μας και πιστεύω ότι τιμήσαμε και τίμησα εγώ το αξίωμα του Προέδρου των ΗΠΑ. Και τώρα σας ζητώ να σταθούμε όλοι πίσω από τον πρόεδρό μας, από τον νέο μας πρόεδρο, ανεξάρτητα από τις διαφορές που υπάρχουν. Όλοι έχουμε τον ίδιο στόχο, τον ίδιο σκοπό. Να είναι η Αμερική η πιο ασφαλής, η πιο ισχυρή χώρα στον κόσμο και να επιβεβαιώσουμε το αμερικανικό όνειρο. Να μην το καταστρέψουμε, να μην το διαλύσουμε. Και πραγματικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Dan Quayle, τον θαυμάσιο αντιπρόεδρο, in the face of the tremendous pounding, he stood for what he believes in. Διότι υπεράσπισε τις σκληρά τον Bob Dieter, τον Bob Mosbacher, ολόκληρη την ομάδα της προεκλογικής εκστρατείας που έκανε πραγματικά πολύτιμη προσπάθεια σε ένα χρόνο πάρα πολύ δύσκολο. Θέλω ακόμη να ευχαριστήσω τα μέλη της κυβερνήσεως, όλους όσους υπηρέτησαν το έθνος μας με υπερηφάνεια, με ακεραιότητα και με μεγάλη και διακεκριμένη εργασία. Θα ήθελα ακόμη να μιλήσω για δύο ηγέτες που αντιπροσωπεύουν το ιδεώδες του δημόσιου τομέα, που βοήθησαν σε μια περίοδο τεράστιων μεταβατικών αλλαγών. Μιλάω για τον Brant Scowcroft και τον Jim Baker βεβαίως. And my good friend and fellow Texan, our Secretary of State, Jim Baker. Τον φίλο μου και συνάδελφό μου, τον Jim Baker. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω ολόκληρη την οικογένειά μου, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση σε αυτή τη γυναίκα που τη λένε Μπάρμπαρα. She has inspired this. Αυτή ήταν η εμπνεύστρια ολόκληρου του έθνους και νομίζω ότι πάντοτε η χώρα θα της είναι ευγνώμων. Απόψε όμως δεν είναι μια βραδιά για λόγους. Θα ήθελα ένα μήνυμα να το απευθύνω προς τους νέους της Αμερικής. Να το συμμεριστώ μαζί τους. Είμαι πεπισμένος ότι είμαστε ένα κράτος ανερχόμενο. Έχουμε περάσει μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο, αλλά δεν θα πρέπει οι νέοι να αποτρέπονται από το δημόσιο τομέα, από την κακή εικόνα των πολιτικών, της πολιτικής.
Εγώ προσπαθώ να βρω τρόπους να βοηθήσω τους ανθρώπους. Θα γίνω ενεργότατος παππούς και θα βοηθήσω όσο μπορώ και τους άλλους. Παρακαλώ όμως εσάς, τους νέους της χώρας μας, να συμμετέχετε στην πολιτική διαδικασία, γιατί χρειάζεται τον ιδεαλισμό σας, χρειάζεται την όθηση που μόνο εσείς μπορείτε να δώσετε, χρειάζεται την πεποίθησή σας. Και για άλλη μια φορά τα συγχαρητήριά μου στον κυβερνήτη Clinton και στον γερουσιαστή Gore, τον συναδελφό του κατά την προεκλογική εκστρατεία, και ευχαριστώ όλους σας, όλους που βοηθήσατε σε αυτή την προεκλογική εκστρατεία. Σε ευχαριστώ όλους εσάς που φτιάχνετε την Αμερική. Ευχαριστώ πολύ. Always tough to lose. George Bush, who as συγκινημένοι οι οπαδοί του και οι φίλοι του George Bush δίνουν το τελευταίο ουρά, όπως τα λέμε, το τελευταίο χαιρετισμό σε αυτόν και στην σύζυγό του, την Μπάρμπαρα Bush. George Bush, που κυριάρχησε στην πολιτική ζωή των ΗΠΑ για πάρα πολλά χρόνια, ήταν πρεσβευτής των ΗΠΑ στη Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας, μόνιμος αντιπρόσωπος των ΗΠΑ στον Οργανισμό των Ηνωμένων Εθνών, ήταν διευθυντής της CIA, υπήρξε γερουσιαστής, πετυχημένος επιχειρηματίας, αντιπρόεδρος για 8 ολόκληρα χρόνια, πρόεδρος για 4 χρόνια. Τι άλλο καλύτερο ρεκόρ θα μπορούσε να έχει ένας άνθρωπος, ή τι θα μπορούσε κάτι περισσότερο να φιλοδοξήσει ένας άνθρωπος στη ζωή του. Ο George Bush φεύγει τώρα από τον χώρο όπου ήταν το αρχηγείο των οπαδών του στο Houston του Τέξας και από όπου ήταν ο Λάμπερτς Σιγωτάκης και μας μίλησε τόσο πολύ. Και η γυναικεία φωνή που ακούσαμε, θα πρέπει να σας πω, ήταν της Νίκης Κλαδούχα, μιας ακόμα διερμηνέως που έχουμε εδώ πέρα στο στούντιό μας στην Αγία Παρασκευή. Ο Τερνάδερ μόλις ανέφερε το σημαντικότατο νομοθετικό έργο του George Bush και τον ιστορικό ρόλο τον οποίο έπαιξε. Το CBS διακόπτει για λίγο για να επανέλθουμε λίγο αργότερα, ελπίζοντας ότι θα ακούσουμε τον Μπέλ. Χτες ο πρόεδρος Bush δεν χωράει καμία αμφιβολία πως παρά τα προβλήματά του πάλεψε για να παραμείνει στο Λευκό Οίκο. Θα παρακολουθήσουμε τώρα αποκλειστική συνέντευξη του Αμερικανού Πρόεδρου. Well, Mr. President, thank you for finding the time to sit down with us. I suppose you've had another busy day disrupting weddings? Well, I'll tell you, that thing's been laid to rest, fortunately, but I had a good day, 4 states, and feeling quite encouraged. And in fact, do you think overall Ross Perot has been a positive factor in this race or not? Well, I think that I'll tell you what he's done is he struck a chord early on with volunteers and people that kind of felt left out, and I think that was positive. I can't analyze the race right now. Many think that his being there is helpful to me, and as opposed to Governor Clinton, but I leave that to all the gurus behind the scenes, the analysts. Right. And is it the same George Bush that people voted for in 1988 voting for today, or has 4 years in that job changed you? It's changed me. I'm more seasoned. I understand better what it is to be president, the kinds of decisions you have to make as president. I think I've got a broader perspective of the fact of our economy as it relates to the rest of the world. Some would have you believe that we are an economy that is totally isolated. And when you look at the rest of the world, you recognize not only is it the United States that's going to lead the rest of the world out of the doldrums, but that we are doing better than many other world economies. And it's those kinds of perspectives that I've gotten from dealing with problems both here and abroad. In terms of economic doldrums, though, Mr. President, there are other factors. There's global recession, there's a borrow and spend policies of the 80s, there's Congress or whatever. Oh, heavens, yes. All of those three, at least. What percentage of the responsibility, though, for the economic doldrums do you think is yours? I don't know how you measure percentages, but as President of the United States, you take the blame. You don't try to shift blame if there's human error in these things. If you make a mistake,
You look the American people in the eye and you say, hey, I messed that one up, and then you go on about and leading it. But in all your agenda for renewal and so on, you've been talking about the medium term and the long term. If you're re-elected, what will you do immediately in the short term to really improve those people who are hurting? Well, of course, what we need short term is an investment tax allowance. I still believe a capital gains cut would stimulate new small businesses. But would it do it quickly enough? Yes, it would do it fast. And the third thing that I've been trying to get, in the new Congress we will get, is a tax credit for the first-time home buyer, the guy that's never had a home. He and his wife are trying to buy one. You give him a little assistance, and that helps the entire housing industry, and with it all the businesses that go in. Those three things would stimulate the economy, and then I think confidence would come back, which has been lacking, if they see that with this new Congress we can go forward on my overall deficit reduction plan. And you're going to have James Baker in your second term as economic coordinator. He will coordinate all the cabinet positions and move this program forward. And he is a good one to do it. He has great respect on Capitol Hill. We'll have strong cabinet government. There will be a lot of new people. And we spelled out certain initiatives that we'll take the minute this election is over in order to get moving. One of them is to sit down with the new members of Congress, Democrat and Republican, because you're not going to have the gridlock in a new Congress we've had in this one. The only way they felt they could win, the liberal Democratic leaders, is to have everything be terrible. So when I suggested these things to stimulate the economy, they screeched that Congress to a halt. That's going to change. People are tired of Congress. But with all these requests for resignations from everyone for the day after the election, and James Baker in there as economic coordinator, does that mean that you're going to break up the Brady, Boskin, Darman team? David, that sounds frighteningly like an inside the beltway question of a man of your perspective. But nevertheless, I haven't said who's going to do what. You know, a lot of people want me to say, oh, we're going to move all these people out. I've never believed in shifting the blame to somebody. If there's blame, the captain of the ship accepts it. So are you saying that Brady, Boskin, and Darman will stay? I'm not saying they'll stay, and I'm not saying they'll go, but I'll be sure to let you know early on when I make a decision. It's just not, it's not appropriate for me to say that, but we're going to have a new team, and everybody knows it. I think Nick Brady indicated the other day that he doesn't plan to stay, and I think Boskin has said the same thing, but I don't want to be the one to say that right now. What about the people who say about all the candidates that the sums don't really add up, that that they're too optimistic, that when you talk about savings of 132 billion in 5 years, then on the other hand there's 165 billion in new promises since the campaign began. When you talk about mandatory caps saving 294 billion, on the other hand the 10% tick-off for people to put it to the deficit could cost 250 billion, and so that only leaves 44 billion for all the other promises, and nothing left for the deficit. Well, the check-off goes strictly to the deficit, so that will be working with the same thing as the controlling the growth of the mandatory program. You see, the thing that's out of control is these mandatory programs. 2/3 of our budget never comes to the president. And so I have proposed capping the growth, not the programs. Now, in terms of this, where you've said very clearly about cutting entitlements and so on, and you've said not Social Security, and your mid-session review said the options included capping Medicare, Medicaid, veterans benefits, food stamps. Which of those options do you prefer today? I'm not going to say that Iowa? Today, and I wouldn't say it. Well, because all you do is get special interest groups standing out in front of the hotel tonight. I want to have a nice sleep, and I'm not going to do it by saying we put in we put 30 different options, and the Congress and I will sit down, the leaders, when this election is over, and we'll say, all right, now let's select which of these many options we need to do. And it's not going to be easy. Somebody is going to get hurt, or not get as much as they want. But it's not cutting. It is controlling the growth. Right, capping. But isn't it possible that someone watching this program in, say, Little Rock, Arkansas, might suggest that not to give that answer now is almost, dare I say it, waffling? No, they wouldn't say waffling. They might say political.
but I haven't changed my position. You see, the definition of a waffler is one who takes one position one day and changes it to the next over and over again. And that's what Governor Clinton has religiously been doing. I have specifically said from day one... Religiously is good, because you said they didn't put God in their manifesto, so that's good. Day after day, I've been saying, I'm not going to say that. I'm telling you the formula for getting the job done. And there's no point having it picked apart by the nitpickers before you get ready to put it into action. Under the next Bush administration, if it happens, how long would it take jobs, how long would it take unemployment to get down from approximately 7.5% to 5%? I don't know, but it's gone down 3 straight months, and you know the way it's played in the press over here? Bad news for President Bush. Job market shrinks. These commentators wouldn't know good news if it hit them in the head with a hammer. They simply are unable to report anything decent about the economy. They never report that it's been growing, albeit anemically. And they keep talking about a deep recession when we've had 5 straight quarters of growth. So I don't know how long it would take, but I just hope it keeps on going down. But one thing a lot of people say is that you really got... Some of that depends on the export market. Yeah. And some of that depends on the economy of others. A lot of people say you got the worst of both worlds by saying you made a mistake over the budget deal of 1990, because on the one hand, what was that phrase? Someone said the most exciting attack on federal spending ever. But by saying it was a mistake, you got attacked for introducing new taxes, and then you didn't get the credit for an attack on federal spending. No, we take credit. Whereas Ronald Reagan managed to do tax cuts and somehow make them seem like a miracle. Well, he had tax increases. You mean tax increases? Tax increases, yeah. That was masterful. On the tax bill, there were some good things in it. The best thing was the cap on what they call discretionary spending. And we've managed to control that, even though Congress is still struggling to get out from under it. I still think that making the concession to the Democratic tax bill, and it was a Democratic bill, and I said, all right, let's go this route, was a mistake, because it didn't stimulate the economy. We should have stayed in there and gotten more spending constraint, actual cuts. And it's tough. Nobody likes to cut spending. You can't read the papers these days without getting stories about Iraq and Iraqgate and all that and so on. With the benefit of hindsight, do you think we wooed Saddam Hussein for too long, that we were still trying to get him into the family of nations when it was clear he had no family values at all? No, I don't. I think we had the right policy. It did not work. People have to be fair and look at what was going on in the world at the time. Here was the man with the 4th largest army in the world. We were being urged by our friends and subsequently allies to be not so tough on Saddam in terms of our controls on him. And I think the policy was worth the try. And then, when we did what we had to do, that was correct too. And many of the people that opposed me on going to the war are now trying to have a revisionistic view of history and try to equate and say that that could have all been avoided if we simply hadn't reached out to Saddam. They are wrong. They are dead wrong, and history will prove them wrong. And in terms of history, one thing I wasn't quite clear on, what has now become your very famous National Security Directive 26, which you signed on October the 2nd. Would you have gone ahead and signed that if you'd known all the information that was circulating among the officials at State and Defense and Energy and Agriculture and the CIA? Absolutely. About the bank in Atlanta and about the nuclear plans of Saddam? If you'd known about those, would you still have signed it? Or did you know about them, or some of them, and decide that in fact national priorities came first and our strategic needs were paramount? I think we did exactly the right thing. And there are all kinds of weird, erroneous allegations out there. And the fact that the bank was doing things, that is not the U.S. policy. When I was president, we made $500 million in ag credits went through that. Were given to Iraq, not through that bank, incidentally, and they paid back $837 million while I was president.
And I think we were right to extend the grain credits. If the bank was doing something illegal, that was wrong. But you got a lot of people that lived in the basement of the Pentagon who are now big policy experts telling us how we should have done it. We did the right thing. The directive was very clear that we were not enhancing their military or certainly their nuclear capability, and we did the right thing in going in there and destroying his army and kicking him out of Kuwait. So these revisionists are coming at it from one side after another, and I am confident that that directive was correct. And you would have done it even, you knew some of the factors about their nuclear build-up and so on. Oh, everybody thought they might be doing but something. When you signed that, you didn't know about the bank in Atlanta and the 4 or 5 billion scandal and so on. Well, no, absolutely not. When did you find out about that? Was it from, was it from State Department, CIA, or William Safire? I can't possibly remember. But I think I have access to the best intelligence in the world, and I can't help you on the chronology. But the record is very clear. We have made full disclosure. I remember being challenged in one of the debates. Get the records. We've leveled with the Congress. They've had hearings after hearings. They've had all the testimony and documents. And I've never seen such a phony charade trying to equate this with something wrong from a lot of people who were wrong, who did not understand and wouldn't. If I'd have listened to those guys, the critics now, Saddam Hussein would be sitting in downtown Riyadh atop the world's oil supplies with a nuclear weapon. And so we did what we had to do, and now you got a lot of second-guessers trying to say, well, we should have done it differently, ex post facto. That's not the way it works when you're president. Operation Desert Storm, everyone would agree that was a remarkable achievement and so on. And in your State of the Union, you said something to the effect that we ought to get the same sense of purpose exhibited in our approach to the domestic front and so on. Why have you not been able to engender that? Because in Desert Storm, I didn't have to have the United States Congress. In the Desert Storm, we brought them along, and we said, we're going to do this. And said, if you want to have peaceful solution to this, you support me on this resolution from the United Nations. In domestic policy, it's entirely different. They appropriate every dime, David. They tell me how to spend every dime, and you're working, particularly in the last couple of years, with dedicated liberal partisans who wanted to see me fail domestically. Now, maybe there's more persuasive ways for me to be, but the beautiful thing is we'll have a new Congress, and the gridlock will be gone because I'll be able to do in the second term what I was able to do in the first term, in the beginning. Clean Air Act, Americans for Disability Act. And you're going to have Jim Baker as your Schwarzkopf. Well, yeah, but we still got to work with Congress, but we're going to have so many new members, and also the politics have begun. They're not going to have to worry about my being reelected. They're not going to have to say, hey, in the back rooms, this will make the president look good, so we won't do it. There was some interesting stuff came out of one of the Democratic caucuses where the whole thing was, well, we better not pass this. It'll make the president look good. Put the country's interests aside. Sorry, we want to play politics. They won't have any threat from me anymore. I'm not going to run again. But I'm going to be ready from day one to take this message of economic soundness to the Congress, and I think we can make real progress. With all the hecticness of it, actually, this is obviously your last campaign, whatever the result. Are you kind of relieved about that? I'm thrilled about it. I am absolutely, and driving down to the wire I've never felt more energetic. You weren't in this country at the time, and one of the things I'm a little upset about the media, about the national media. I always separate out the local media, the photographers, the guys that carry the cameras, but it's these talking heads. And for a while there was a spate of stories that George Bush is in bad health. We couldn't shake it. Doctor would go out and reveal health records and talk about. I have never felt better. I feel like a spring cold, going right down to the wire to whip this governor and be... Και πάμε απευθείας με τη βοήθεια του CBS στη Βαγδάτη για να παρακολουθήσουμε τι γίνεται.
Ζωντανή ανταπόκριση από τη Βαγδάτη, όπου η κυβέρνηση αποσιώπησε πλήρως τις εκλογές. Φαίνεται όμως για τον Νότο Ιράκ ότι ξεκινάει μια νέα περίοδος. Ο πρόεδρος Μπούς δεν θα είναι πια πρόεδρος των ΗΠΑ και αυτό δίνει ελπίδα στον κόσμο. Βέβαια, για τον κοινό άνθρωπο δεν έχει σημασία ποιος ήταν ο πρόεδρος. Οι Αμερικάνοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι βομβάρδισαν τις πόλεις τους, βομβάρδισαν τα παιδιά τους και αυτή τη στιγμή είναι υπεύθυνοι για όλα τα κακά τα οποία συμβαίνουν στο Ιράκ. Οι αντικαθεστατικοί νιώθουν προδομένοι από τον πρόεδρο Μπούς. Νιώθουν ότι ο πρόεδρος Μπούς τους εγκατέλειψε μετά από τον πόλεμο. Βέβαια και η επίσημη άποψη είναι ότι όλοι οι Αμερικανοί είναι ίδιοι και συνεπώς δεν υπάρχει ιδιαίτερη ελπίδα από τον ένα ή τον άλλο υποψήφιο. Όποιος και αν βγει πρόεδρος, η πολιτική, η αμερικανική ή η υπεριαλιστική θα παραμείνει ίδια. Διαφαίνεται όμως μία κάποια αλλαγή ως προς τις διαθέσεις που ίσως να είναι λίγο πιο λογικές και λιγότερο εκδικητικές. Ο Μπομπ Σάιμον από την Βαγδάτη σε ζωντανή ανταπόκριση. Επανερχόμενοι στις Ηνωμένες Πολιτείες, κόσμος στην Κορνάκη, στα πλήθη περιμένουν στο Άρκανσο. Θα διακόψουμε όμως για λίγο, περιμένοντας τον Bill Clinton να λάβει το λόγο μπροστά στους θαυμαστές του. Βλέπουμε τώρα τα ποσοστά. Καλιφόρνια 45%, Νέα Υόρκη 49% για τον Bill Clinton. Τέξας 41%. Τα κατάφερε ο George Bush. Όπως και στη Φλόριδα ενδεχομένως πάλι με 41%, με πολύ μικρή διαφορά 40% για τον Bill Clinton. Έρθουμε για τη συνέχεια του προγράμματος του CBS. Μην ξεχνάμε ότι ακόμα δεν έχουμε ακούσει τον νικητή των εκλογών, τον Bill Clinton. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε να δούμε τώρα τη συνέχεια της συνέντευξης του George Bush. For the people, not for me. Well, maybe that was because you kept on saying, I'm sick and tired of this, and I'm sick and tired of that. Well, that's typical. Maybe they took it out of context. I saw some, no, that's just an expression. Yeah. It means there's another little more vulgar expression that I will restrain myself from using on a program that reaches out to so many million people. We've got to keep up the family values. We must keep the family values up there. But I saw that analysis, and that was another one, sick and tired. Does this mean he has some psychological sickness or tiredness? Hey, I ran my 2.5 miles this morning, and I've never felt better. And I'm working 12, 14 hours a day, and I've never felt better. And I go to work for the people at 7 o'clock in the morning. You wake up at 5. I'm going to change that in the next term because I read 7 newspapers between 5 and 7. That's gone. I'm not going to do that anymore. Just go and get the business. Because you don't have to run anymore. You don't have to run an election anymore. What are the qualities of character that you've got, you think, that are important that maybe Bill Clinton doesn't have? Well, if I make a mistake, I admit it. That's character. And I can make a tough decision. And I've demonstrated that. And I think that that's very important in being president. Stick around, I'll try to think of some more. Do you I don't want to knock his... Do you like him? Yes. I like Bill Clinton. I know him. He's a personable guy. You know, it's funny, these debates. I hate the debate kind of milieu where there's this tension and everybody do this, say that, get this one-liner. But after the debate, I had a very pleasant visit with him. And I think he'd probably say the same thing, but I just differ. I just differ on philosophy. I think he'll be eaten alive, as Jimmy Carter was, by that Democratic Congress. And we'll go back to the Malays days at 21.5% interest rates for the United States. You can't, you got to stand up to the special interest. And so I have no problems personally, but I just have this visceral feeling that we're different on
our confidence about the United States, how to lead the United States, how to lead the world, as a matter of fact. What about change? Everyone says change, change, change. Yeah. Isn't that tough when you've been in power one way and another for 12 years to paint yourself as the apostle of change? Look at the changes in the world. Look at democracy and freedom. Look at our exports. Διακόπτουμε και πάλι τη συνέντευξη του George Bush για να δούμε τώρα στο CBS ποιον, τον Paul Tsongas, τον Έλληνα πρώην γερουσιαστή της Μασαξουσέτης στη Βοστόνη, που θα μιλήσει τώρα με τον Dan Rathers. Η ερώτηση έχει να κάνει με τις αλλαγές που ίσως επιφέρει, που έχει υποσχεθεί να επιφέρει ο Κλίντον στο θέμα της κοινωνικής ασφάλισης και της περίθαλψης. Οι οικονομικές δυσκολίες είναι πραγματικότητα και τα πράγματα θα πρέπει να εξεταστούν λεπτομερώς. Και έτσι δεν θα είναι εύκολο να πραγματοποιηθούν όλα. Έχει επαγγελθεί και έχει δεσμευτεί να κάνει ο κ. Κλίντον. Γιατί δεν έγινε στο παρελθόν κάτι πιο αποφασιστικό? Η ερώτηση είναι σε αυτό το τομέα. Η υπόθεση είναι, λέει ο κ. Ράντμαν, ότι κανείς δεν είχε αποφασίσει, λόγω ίσως του πολιτικού κόστους, να προχωρήσει αποφασιστικά σε αυτές τις μεταρρυθμίσεις στον χώρο της περίθαλψης και της κοινωνικής ασφάλισης. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε εγώ και ο κ. Tsongas είναι να υποστηρίξουμε τους προέδρους ή τα μέλη του Κογκρέσου να προχωρήσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Πιστεύω ότι αυτά που αναφέρεται εδώ, και όπως είπε ο κύριος Περό, μάλλον το μήνυμα που είχε πάρει ο Περό ήταν το σωστό, είχε πιάσει τον παλμό του μηνύματος του λαού, αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί. Είναι, εν πάση περιπτώσει, πολύ δύσκολες εποχές για τον πρόεδρο, για οποιοδήποτε πρόεδρο, και δεν θα δούμε αλλαγές τόσο πολύ γρήγορα. Προς τον κύριο Τσόγκα, για το πρόγραμμα των 100 ημερών που απήγγειλε ο κύριος Κλίντον, θα αρχίσουν τώρα? Πότε? Θα αρχίσουν τώρα οι αλλαγές του προγράμματος των πρώτων 100 ημερών. Ο Bill Clinton θα είναι στην Washington για 4 χρόνια και πιστεύω ότι θα πρέπει να εκμεταλλευτεί το ρεύμα που έχει δημιουργηθεί, το θετικό προς αυτόν. Το πιο σημαντικό είναι να περάσει το σωστό οικονομικό μήνυμα. Ο κύριος Ράντμαν. Επί θέματος της οικονομίας. Σίγουρα ο πρόεδρος Μπούς είχε πρόβλημα με την οικονομία, αλλά πιστεύω ότι η κυβέρνηση δεν κατάλαβε το μέγεθος του προβλήματος που είχε ο κόσμος και ο λαός όσον αφορά την οικονομική στενοπό που πέρασε η χώρα. Πιστεύω ότι περίμενε η κυβέρνηση πάρα πολύ και πιστεύω ότι αυτό είδαμε τα αποτελέσματα της καθυστέρησης σήμερα το βράδυ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους κυρίους. Λοιπόν, στο Little Rock τώρα, στο Άρκανσο, ο κόσμος του νέου Προέδρου του Κλίντον και ο Al Gore. Εδώ είναι το Little Rock. Οι κάτοικοι του Arkansas θα πρέπει να αισθάνονται πολύ περήφανοι και αισθάνονται διπλά περήφανοι, γιατί σε πολλές διαφημίσεις του Ρεπουμπλικανικού κόμματος μειώνονταν ο λαός του Άρκανσο, ότι ήταν η πολιτεία του Άρκανσο η πολιτεία των ζωντανών νεκρών. Οπότε έχουν κάποιον επιπλέον λόγο να αισθάνονται περήφανοι. Παρακαλώ. Ο εκπρόσωπος εδώ του CBS, γνώμες του κοινού της Αμερικής για την απόδοση της εκπομπής. Οι Αμερικανοί τηλεθεατές καλούνται να τηλεφωνήσουν για να σχολιάσουν.
Then we'll say call in. We just wanted to show you the numbers so you can be ready then. Our CBS News coverage of Campaign 92 continues after these messages. Συνεχίζουμε την κάλυψή μας μετά από μερικά διαφημιστικά μηνύματα και διακόπτει την Λίδρα Μάριοτ εδώ στην Αθήνα και πήρε συνέντευξη από τον πρεσβευτή των ΗΠΑ Μάικλ Σωτήρχο. Ο κύριος Σωτήρχος τόνισε πως οι παραδοσιακές φιλίες και συμμαχίες των ΗΠΑ παρά την αλλαγή που έγινε στον Λευκό Οίκο δεν πρόκειται να αλλάξουν καθόλου. Στο Λίδρα Μάριοτ μόλις έγινε γνωστό το αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών, οι περισσότεροι από τους ανθρώπους που βρίσκονταν εκεί, τους Ελληνοαμερικανούς κυρίως, ξέσπασαν σε ζητοκραυγές, όπως θα παρακολουθήσουμε ευθύς αμέσως στο ρεπορτάζ του Φώτη Καφαράκη. Excuse me, sir. Καλό πρωί μάλλον. Καλημέρα σας. Μόλις τώρα μάθαμε ότι έχουμε καινούριο πρόεδρο των ΗΠΑ. Εκ μέρους της Αμερικανικής Πρεσβείας στην Αθήνα συγχαίρομαι τον κυβερνήτη Clinton και τον γερουσιαστή Gore και ευχόμεθα μια τετραετία επιτυχιών για την Αμερική και για όλο τον κόσμο. Είδατε σήμερα απόψε, εσείς μάλιστα οι ήρωες που μείνατε εδώ τόση ώρα, πως η μεγαλύτερη δημοκρατία του κόσμου εκλέγει τους ηγέτες τους. Και χαρήκαμε και εμείς με τη συνεργασία του εκπαιδευτηρίου του Ελληνοαμερικανικού εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα, που φέραμε και τα δύο κόμματα και τους υποστηρικτάς και των δύο αντιπάλων σε μία αίθουσα να κοιτάξουν και να δουν τα αποτελέσματα μαζί ως καλοί πολίτες των ΗΠΑ με τους φίλους τους Έλληνες. Τούτη την Κυριακή σε όλη την Αμερική. James Baker, when asked if George Bush loses this election, how much of it will be your fault? And he snapped, the chief of staff is not the campaign chairman. There's been a lot going on behind the scenes in the Bush campaign. A lot of people felt that George Bush sat on his duff too long before... Βοηθήσουμε βέβαια τη δουλειά μας πάντοτε προς την σύσφυξη των σχέσεων των δύο χωρών. Η αλλαγή προέδρων στις ΗΠΑ δεν εννοεί αλλαγή φίλων και συμμάχων. Και πάντοτε να ξέρετε ότι εμείς στις ΗΠΑ αισθανόμεθα μια ιδιαίτερη φιλία, ιδιαίτερη θέρμη. Έχουμε τόσους συμπατριώτες σας οι οποίοι έφυγαν από τούτο το ευλογημένο κράτος και πήγαν εκεί και έγιναν πάρα πολύ καλοί Αμερικανοί χωρίς να ξεχάσουν τη γενετήρα τους. Μία λέξη για τον πρόεδρο Bush, ο οποίος απόψε έχει μόνο 1,5 τόσο μήνα του παραμένει ως πρόεδρος των ΗΠΑ. Να ξέρετε ότι τον ξέρω για πάρα πολλά χρόνια και ότι τον έφερα εγώ πολύ κοντά στον ελληνισμό των ΗΠΑ και όταν υπηρέτησε στα Ηνωμένα Έθνη ή το παρόν, όταν ψηφιστήκανε όλα τα σχέδια υπέρ της Κύπρου,
συνεργάζεται πάρα πολύ στενά με τους ηγέτες των ΗΠΑ, με τον Αρχιεπίσκοπο Ιάκωβο, με όλους τους Ελληνοαμερικανούς και από τα δύο κόμματα, ο Λευκός Οίκος ή το Ανοιχτός, ή το πρώτος πρόεδρος έπειτα από 32 χρόνια να πατήσει στο ελληνικό έδαφος, και αισθάνεται πάρα πολύ θέρμη προς την Ελλάδα. Του ευχόμεθα και εκείνου κάθε τύχη, υγεία, τώρα που δεν θα έχει σύντομα τις ευθύνες του κόσμου, που προσπάθησε το καλύτερο και αυτός για την ανθρωπότητα. Και πάλι συγχαίρομαι τον Governor Clinton και του ευχόμεθα εμείς τώρα από αύριο το πρωί, από τώρα, από τούτη τη στιγμή, ενωμένοι πίσω του καινούριου Προέδρου. Σας ευχαριστώ. Και θα γυρίσουμε τώρα στο CBS και στους διερμηνείς μας για να δούμε πώς αναλύουν τώρα την νίκη των Δημοκρατικών. Πώς θα κατάφερε ο κυβερνήτης Κλίντον να περάσει το μήνυμά του, είναι το ερώτημα. Επικέντρωσε την προσοχή του, είναι η απάντηση, στην οικονομία. Μετέφερε παντού το ίδιο μήνυμα, σε κάθε πολιτεία, σε κάθε επαρχία, σε κάθε πόλη, σε κάθε πολίτη. Το πρόβλημα των θέσεων εργασίας, το πρόβλημα της οικονομίας. Ρωτάμε σήμερα τους ανθρώπους γιατί ψήφισαν αυτό το οποίο ψήφισαν και ποιο είναι το μήνυμα στο οποίο απέδωσαν σημασία εκ μέρους των υποψηφίων. Και βλέπουμε ότι σε αυτούς οι οποίοι ήταν ευαίσθητοι στο μήνυμα του Κλίντον, 50% για την οικονομία, 30% για την υγεία και πρόνοια. Βέβαια, όταν μιλάμε για υγεία και πρόνοια, δεν εννοούμε για την υγεία και πρόνοια αυτή καθεαυτή, αλλά για τα οικονομικά της υγείας και πρόνοιας, δηλαδή ποιος θα πληρώσει την περίθαλψη και την κοινωνική ασφάλιση. Για το μήνυμα του Περό, 54% για την οικονομία, 45% για το έλλειμμα. Ας δούμε τώρα τα μηνύματα του Πρόεδρου Μπούς. Οικονομία, οικογενειακές αξίες, φόροι. Πολύ χαμηλά ποσοστά. Θα συνεχίσουμε σε λίγο την αναμετάδοσή μας από το CBS. Και εμείς συνεχίζουμε την συνέντευξη του George Bush, του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, μια συνέντευξη που παραχωρήθηκε και που απόκτησε η ΕΡΤ ειδικά αποκλειστικά για την Ελλάδα. And say change for the sake of change, there's no way to do it. Doesn't mean anything. He's talking about changes that are spending and taxing. Governor Clinton talks about investing, government investing. Government doesn't invest, it takes money from the people and spends it. And I'm talking about investing by stimulating small business. That's who creates the jobs. It's not the government that should invest. So we got a fundamentally different philosophy. Europe has given up. Eastern Europe has given up on the government doing the investment. And here these guys are talking about more government investment. They are disconnected. But why shouldn't the torch pass to a new generation? Or do you think that your generation has still got more savvy? I don't think it's generational. I think it's individual. Who's the individual to lead? Who do the people trust? Who has the character? People still look, you know, the big difference on that point. Governor Clinton said it's not the character of the president, but the character of the presidency. David, they're interlocked. They're inseparable. At any moment in history, they are inseparable. And that is a key point. And I have tried very hard to uphold the trust of the American people. And so has Barbara Bush. And she's done it in a profound and sensitive way. Ξαναγυρίζουμε γρήγορα στο CBS, κόβουμε, σταματάμε, ξαναγυρίζουμε για να τα προλάβουμε όλα, κυρίες και κύριοι. Γυρίζουμε τώρα κατευθείαν στο CBS για να δούμε πώς έχει η κατάσταση. 362 υπέρ του Κλίντον, 80 υπέρ του Μπούς.
Πολλές πολιτείες που θα έπρεπε ενδεχομένως να είναι υπέρ του Bush ακόμη δεν έχουν αποφασιστεί, Φλόριντα κλπ. Βλέπετε από το χάρτη όμως την ισορροπία προς το παρόν. Στο Τέξας 32 εκλέκτορες. Αυτά ήταν τα αποτελέσματα περίπου όλη τη νύχτα. 41 υπέρ του Bush, 38% υπέρ του Clinton, 21% υπέρ του Περό. Χωρίς τον Περό στην εκλογική διαμάχη, ίσως ο Bush να είχε κερδίσει εδώ και πολλή ώρα, αλλά με 21% υπέρ του Περό ήδη είναι πολύ στενά τα περιθώρια στο Τέξας. Στη Φλόριντα τώρα, 41% για τον Bush, 40% για τον Clinton, 19% για τον Περό. 25 εκλέκτορες, ο Bush αναμένει ότι θα πάρει τις ψήφους αυτές. Πάλι όμως στενά περιθώρια στην εκλογική διαμάχη λόγω του 19% του Περό. Στην Βόρειο Καρολίνα 43% Clinton, 43% Bush, 14% Περό, 14 εκλέκτορες. Ακόμη δεν ξέρουμε την έκβαση. Ας δούμε τώρα για την γερουσία. Στην Αλάσκα, ο γερουσιαστής Μαρκόφσκι κέρδισε τον κύριο Σμιθ. Ο κύριος Σμιθ ήταν κλασικός υποψήφιος. Συνεχίζουν όμως οι εκλογικές διαμάχες για την θέση στη γερουσία. Ο Bobby Abrams, ο δημοκρατικός υποψήφιος, πιστεύει ότι ακόμη έχει πολλές πιθανότητες να κερδίσει στην πολιτεία της Νέας Υόρκης. Ο Νταμάτο έχει 51% και 49% Abrams. Ο Νταμάτο προηγείται, αλλά πιστεύουμε ότι είναι ακόμη πολύ νωρίς για να πούμε ότι έχει αποφασιστεί η νίκη. Αυτό είναι απλώς ένα παράδειγμα των στενών περιθωρίων που υπάρχουν σε πολλές περιφέρειες. Bob Strauss, πρεσβευτής στην Σοβιετική Ένωση, στη Ρωσία. Την τελευταία εβδομάδα οι Ρώσοι ρωτάνε όλους τους Αμερικανούς που βρίσκουν μπροστά τους αν πρόκειται να κερδίσει ο Κλίντον. Ο Μπούς εμφανίστηκε σαν αντιπρόεδρος στην κηδεία του Μπρέζνιεφ, παρέμεινε πάρα πολλά χρόνια. Τώρα πια θα είναι τεράστια αλλαγή για τους Ρώσους από τον Μπούς στον Κλίντον. Νομίζω ότι ίσως η αλλαγή αυτή είναι και ευπρόσδεκτη κατά κάποιους τρόπους. Ο πρεσβευτής Bob Strauss, Mr. Ambassador, I want to ask you here, have the Russians been expressing concern to you in the last week or so about what's happening? Θα μας πει για τις ανησυχίες των Ρώσων. Όντως, τις τελευταίες ημέρες δείχνουν ανησυχία και μάλλον περιέργεια οι Ρώσοι για τον Κλίντον. Ποιος είναι ο Μπιλ Κλίντον, τι αντιπροσωπεύει? Εγώ τους λέω ότι αν αλλάξουμε πρόεδρο δεν θα αλλάξουμε την πολιτική της χώρας μας στον εξωτερικό τομέα. Θα συνεχίσουμε την εξωτερική μας πολιτική. Κύριε Πρεσβευτά, νομίζω ότι θα είναι κάπως παράξενη αυτή η στιγμή για σας. Σας έστειλε ένας ρεπουμπλικάνος πρόεδρος, τώρα βλέπετε αλλαγή υπέρ του Δημοκρατικού Κόμματος. Όντως είναι περίεργη αυτή η στιγμή. Άκουσα όλους τους υποψηφίους, παρακολούθησα όλες τις προεκλογικές βραδιές της εκστρατείας. Όντως είναι παράξενη αυτή η στιγμή για μας. Πώς αισθάνεστε? Τις τελευταίες 10 μέρες σε πολλούς είπα ότι ούτως ή άλλως θα είμαι είτε χαμένος είτε νικητής αν θέλετε, γιατί χαίρομαι ιδιαίτερα για τον Bill Clinton. Εγώ είμαι δημοκρατικός, ο George Bush ήξερε ότι είμαι δημοκρατικός όταν με διόρισε. Εγώ του είπα ότι δεν θα έπρεπε να με διορίσετε διότι δεν πρόκειται ούτε καν να σας ψηφίσω και μου είπε ναι βεβαίως το ξέρω, αλλά θα πας στη Μόσχα, Strauss, είτε σου αρέσει είτε όχι. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρεσβευτή. Γυρνάμε στη Νέα Υόρκη. Για το Wyoming,